'cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay, 'cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap. Halo geng, terima kasih telah mengklik video ini. Ini video pertama saya, jadi saya mau mengunboxing helm NJS yang warna hitam dog. Jadi langsung saja ya, kita eksekusi. Kita pinggirkan dulu ini guys ya. Jadi yang pertama kita dapatkan itu buku asuransi ya. Dan juga dapat stiker-stiker dari NJS ya. Ini ya geng ya, penampakan dari NJS hitam dog. Ini tampak dari depan, ini dari sebelah kanan, dan ini tampak belakangnya guys ya. Ganteng sekali guys ya. Untuk ventilasi ini yang di bagian mulut, dan ini yang di atas kepala ya guys ya. Dan helm NJS juga mempunyai double visor ya. Ini saya belinya di online shop ya. Jika kawan-kawan ingin order helm ini, nanti saya pasang di sini ya untuk nama tokonya. Dan ini
untuk visornya ya, yang variasi iridium silvernya ya. Oh ya, ini beda toko ya dengan helm NJS nya, saya beli di online juga. Jadi seperti ini ya geng ya, iridium untuk NJS ZX1 nya yang warna silver. Oke, sekian video dari saya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Dan juga kalau tidak suka boleh di dislike ya. Sampai ketemu di video saya selanjutnya.